Mbarenge abanya koigwa erieta Chanwa, baimokia amaboko igoro. Mbuya mono. Mwanya kondora ase obosio? Amagenderero aro mwarorire? Amagenderero mwarorire? Bono tiga mbaborie, inaki nkorokwa erieta eri? Erieta? Naende? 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 Iga igo. Mwantagete momanye erieta Chanwa rioka. Ntagete kobaboria naende, ase ki omaete? Ase engencho Walter na abange bare ense eye, naende tibanya koira chikura mpaka bamenterwe erieta cha Momaete amang'ana ayio? Bono totagete momanye erieta ki? Ase ki? Ekero mogocha koenda goaka ekura, goika origererie erieta Chanwa rioka. Egere tiribaisa kobatantania, tari boigo? Bono ninche nkorokwa Walter Onkundi. Seito nekere nyonsa, na seito naiga North Mugirango. Nekerogo nkorigia nekemo keria abamura bakorigia, baria bagochi bachi gotwara egere barentere abang'ina iga aiga chikoni Ase ekegusii ekorokwa mbarabare ase bakonya gotoroseria enchorio, na kwegera obochanchi bare nabanyaroka baito, na abagaaka aba nabarobwo korwa gesarate, ase bakarwanire chinyameni na abamura. Tari boigo omogaka Morungu? Mbuya mono. Bono nigo nachire iga iga, erinde ritang'ani nyare kobakwania. Eng'ana ya kabere, indore ng'a enyomba eye twatebete yagachwe y'omong'ina Josephine ng'o? Josephine Okindo. Indore ng'a yaerire, naende narore yaerire yatigaria asinini, okoemwegana eria asinini iga nimwanche chiringi chilifu ibere gose isato, erinde arigie abanto bamochiere roche, amaroba atagora takoma gaki, erinde asoe ime arwe ase enyomba eria egotwa. Nabere igo. Na intwe ekero togokina, nabo nakinete enyomba ere egotwa ere y'obonyansi. Bono ekero narora enyomba eye, nkarora ng'a amariga nigo amochie gonsoa, ekagera nkarengereria ng'a tiga tomobekere enyomba ende, emosuguma amatuko aria are moyo, erinde anyare koba buya. Tari bo? Na intwe egasi yaito buna abarai, intwe bono togokina, titobwati kera egento, lakini nabo tokorora abanto baito bachandegete, erinde tonyare kobakonya basuke ase nini. Egere banyare bonyare gokibuya, tari bo? Egere engaki eyemo ekero nachire ase ekaunti eye, obotaka obo bore ororo obonge, nimborokie buna tokobosiria. Nimborokie buna to mpaka motware chimioro chirabete se. Tari boigo? Buna bari bakoyota bwati amaino buna omogaka oye ate mobekere amaino. Inche bana mono, aa ninche zaidi. Bono mbuya mono tiga mbaganerie amaya ase engencho tokominyoka gochia kera ase ime iga chinyomba twagachete iga iga chire ang'e ikomi na isano, ntagete tochietere chionsi pi elfu mbili na ishirini na saba, atigaire amatuko mia sita na themanini, erinde tochie goaka chikura. Ning'o moroche togocha goakera ekura? Teko buya gaki? Chanua. Engaki eyio ngocha kong'anya korwa risimete Maasai imbere kaga. Gokoigwa enchara yakorire aye ndi afadhali torare enchara twensi. Gwaicha mwane iga aria imbwate emechie ebere Nyamira iga. Aba West Mugirango na Bogetutu ntagete toumerane Bondeni. Aba ekere aba North Mugirango na Borabu toumerane ekere. Erinde tonyare kobwaterana tokore egasi. Tari boigo? Igo bono rero iga iga nigo nacha mbakwanie naende mbasabe tobe abasani. Erinde chitariki yaito goika tokore naki? Toake ekura. Toake rorori oyo? Ase ekerogo kieke? Mbuya mono nakorire tiga Nyasae.